Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Apay aday talag papapintas tar aramidem dungo. Sagaysay, kapay asagaysay. Ha? Asino ti pagpapapintasan? Di ba dungi? Na. Nakita pa di na minsan, nga agsarsarita kaya. Ay unay kan intay. Pagim-imunam ni pari ba daw? Saan? Iti niya gapo. Ay inteng. Kimaro ka manan na kunakon. Amaw, awan maganap mo iti panagim-imon mo. Ibagam lang nung na-inlove ka kunkwan na, takukwan na kan. Anya? Rumwarak man laangan. Tamangan numabalunot kapay. Kasarakan ni Badong tada kayo dagkabalay. Ay, pagim-imunan ni Kapitan ni Tata Badong, nana? Win nga rod. Kat no jakliklikan ni Inteng. When no panawan, ang mga no agapa kami. Iso ano madlaw ko asabalin ti turong ti sauna. Panawa ko. When ana na, panawam, tama din o tutupam, aga pa kayo Ay, dituyak man paila ang laundry shop mo, Violet. Madamdaman taon nga agawidak. Wow, nana. Ala, orayin ta ni Kwarog, taimbaon ko agumatang iti merienda. Cruz Brain, antuin din pagatang mga merienda. O sige, tayo sa ganak, tapagsasangwan tayo. Nagdakamot dito kami ang tibanang. Wen, kaumumay ko laang. Liniklikak ti panagapame kan ni uncle mo. Apay Uncle, pag-imimunam ni Tata ba daw? Itian niya agapo. Apay apagimuna ket adayo anatataerak iti mano adigos ngem isaw. Ang imimun ka talaga, Uncle. Saan ko naknay? Amo Uncle, ni Tata ba daw, kat man nakigayim ataaw. Isu nga uray ni Antibanang, kat gayim na. Ay, ray saan? Gayem dita. Ay, Uncle, saan ka din nga gimimawn? Tasan anasaya at dayta? Hello, Maribanang. Ay na, nagsiksi ka mo, Teng. Nagsiksi ka pa, magmag na. Ay, ay syempre Nagpintas ka pa'y, Maray. No kumatabarokin balasang tapay, ket arman ka. Anya, ay, ay unay kamutan pari badong. Payakas tati ibagbagam. Nagpintas ka nga, main, Maribanang. Ay, uray mat ni tuyang mo. Napintas lata nga uray bakit matan. Ay, napinpintas ka, Maray. Aya, Win, mate. Win gayam. Papanam aya, Maray. ijay man tersen na ni Marikwanang. Mala, intan, agkuyog ta. Kat nugap-gapom samot ijay. Ay, saan, Maray? Saan nga ijay tinaggapwa? Nay, naggapuan niyo adwa ta nagkuyog kayaw. Ako namlan na gayan ayat kayaw. Ha? Ay, di ka agsasaw iti kasta Marikwanang. Amangan no sa bali ti ipagarop dagiti makangag. Win nga agpaisaw. Ang mga nukunainda nga da relasyon ta, Maribanang. Napanan niyo ayat ta nagkuyog kayaw. Umayak nga ro dito tersenam, ngam nasabat ko ni Pari Badong. Idi kwan, nagsublay, tagkuyog kami kano nga umay ditoy. Wine, tagumatangak iti kape ken asukar. Kasta ka, day?
Di ka man agkatawa akas ka, Marikwanang. Kasla sa bali, iti panagawat mo, iti panagkuyog, may. Apay nga tasan na da kayo tinagkagasa. Kat agbagay kayo magayam. Ay, sana da kami ti agkagasat, Maray. Niinteng, ti forever ko. Kat nituyang kumay ti kagasat ka, waging gat panungpalan. Huwag nga raon. Angam siya, pulos. Aging gaita, or urayag pailaan. Angam siguro, gasat ko ti kastoy. Ti single forever. Ay, urayam lang. Maray, ang mga no saan pa'y anayanak ti agbalin a partner in life, mau. Banag, sa dino tinagkapan nyo ni Badong Itay. Nakita kayo anang kuyog. Ha? Nagragsak kayo ngagsarsarita. Kat naglayon kayo pa ijitersinan ni kagawat kanan. Dayjay, nagkuyog kami laeng. Naira na nagsawat kami iti daalan. Kat nagsublay, tagumatang kano iti kape kan asukar. Ay, ulbod! Ha? Handa ka din nagkinaawatan nyo iti na dya kontrabida iti biyag ko. Anyat sasawamon, intay? Isu akanayo nakakontra inday dya abadong ed. Ngamen, hindi pa'y laubing tayaw, akor sunada na ka. Ngam suri lang ta sakti kinayat mo. Kat isumait. Anya pa lang ti pagkastaam. Kat asawa na kon. Agim-imon kan sama. Saan? Da- Saan nakagimimon? Heh! Nagragsak kayong tupay ngagsarsarita. Ay, agim-imon ka talaga. Saan kunak na? Nay. Ay, jakam mo ka. Lawlawagam tapanunot mo, inteng. Tano saan? Day tatipoon ti di tapag kinaawatan. Anya ti kunam tataba daw. Agbakasyon ta. Ijay. Ijay bagyaw. Inta mamut agpalami si Jay. Inta agpalailang. Sana balay, nagbakasyon mo ni Tuya. Ay kito na. Kaya't kumati agbakasyon. Sige nga raw. Inta agbakasyon, ijay bagyaw. Ang ibagak pa'y kinaangkal kao. Ang mga no kaya't na mati agbakasyon. Ay, una. Sige, kasarita, tayntay ijay bagyaw. Sa nabalay, tadamot mabalin tayo apagdagusan ni Jay. Tadamot balay ni Dante Jay. Ay, sige ko raw. Inka nga raw kasarita ni Uncle Mau. Tagbakasyon tayaw, ijay bagyaw. Di mo kaya't agbakasyon ng kail. Ay, saanin? Gastos la dayta. Sa bagay. Ay, makaumamot ngamin dito yung barangay tayo. Kanyangay nga ron. Kasta la tibiyag akas kuna na tay dengdenggen tay adrama iti DCWT. Kuna na. Aganos ka, tadi kamot baknang. Kasta la tibiyag kuna na. Uray saan ka abak nang. Mabalin mo latati agbakasyon. Sayang lang ti magastos. Iso asikalatan. Puwira ak. Talaga di yung kaya agbakasyon. Ijay. Hindi Amerika. Daytan ti saan nakapapati ang mapasama. Nitagtagainap ko nga main. Ngay jay ti pakasarakak iti babae ang maasawa kang kail. Ijay Amerika? Amerika na? Unang kail. Sika talaga. Nagadayaw ti pakasarakam iti maasawam. Di ka pa ilakad asawaan ni Balulit. Imbagday jay, tapada masinggal. Close friend kami laing iti day jay. Makaamu ka? Wanyang kail. Saan ka sumurot kada kami kinitataba daw? Agbakasyon kami di Bagyaw. No kasta, isugayam ti kadwam nga agbakasyon. Unang kail. Ay, ad-adan, adyak kayat ti sumurot, no iso ti kadwam. Ah, Jak kayat akad kadwa ti kontrabida iti life ko. talaga kasulon mo ni tataba dong ang kail. Una, hindi pa ila akasurun ka. Gaputa kontrabida iti biyag ka. Marikwanang, kasladyak makitkita ni Marituyang Napan ka no nga minijayan ti kasinsin na jaling gayon. Aya, Wen maray, tag-birthday ka no nga mintay kasinsin na ke bongga. aya, Aw-awisan nak nga ron tamapang kami kano aduangam, Saan ko matida ka bagyan? Kababain mata. ay, Agbakasyon ka no ija iti may sa alawas.
Nasaya at met, Mare. Siyak nga ta. Kaano ak nga ta met ngagbakasyon. Kaya't ko kumamot ti mapan ije bagyaw. No kayat mo di mapanta. Ha? Wen, tauray siya kayat ko matagbakasyon. Uray dua nga aldaw. Tanangina mo't ti pagdagusan ijay a hotel. Ay, adda mabalinta pagdagusan ijay. Adda balay tay gayam ko ijay. Ang mabalinta a pagabangan. Mabalinta mo't ti agluto latta ijay. Tunggal mapanak ijay bagyaw, ijay latta ti pagdagusak. Ha? Ay, kasta aya. Ay kamayat amaray. Wen, Maray. Ken adda discount ta. Tagayam kulakit nga rod. Kahit kaano tangarod amapan nga eh. Ay, intun Sabadaw. Taagsagana tapay mo't O sige maray, agpabagyo ta inton Sabadaw. Ala, palubusan ka ba na? Nasaya at tagaliwaksay ka. Wen, inteng. Ken pambarak ti gumatang ije bagyo iti sayote. Ken strawberry. Sayote? Anong ti sayote ka nagado a papaya dito'y kabildatan? Sabali ti papaya, sabali ti sayote. Ken di mo laeng-laengan ti sayote. Ta makatulong dayta iti bagay. Makatulong amang kontrol iti blood sugar. Antioxidant. Ken daddo mapay. Maka-high blood mo't no inaldaw. Anya. Wunmut. Kasla aklapit bul. Mahay blood ak. Inaldaw asayote. Makapasuron. No masuron ka ngamin, di mahay blood ka. Kalukwan amin nga amom inteng. Ay, day tamot ugalim ti pakahay bladak. Ay, agure ka. Ije bagyo ti kunam apapanan niya? Wine. Ay, saan ka mapan? Naa. Mapan kami kani Marikwanang. Kat dinak malapdan. Eh? Inteng. Nagtulag kayo kadi ni Badungit? Naa. Ay, awan bibiyang ko iti pampanunutam. Na, Basta income kani Marikwanang ijay bagyo. Mare, tumalyaw ka iti malikudan ta. Kasla dakwaro kan kabadong dagiti nakatugaw iti malikudan ta. Ha? Siguro, talo at tugaw tinagbabautan tayo. Ay, talyawak man. Ha? Isudan samot nga agpaisaw. Ay, aguray ka tatalyawak maneng. Isuda kagpay sumari. Dakwarok kan kabadaw. Day na. Nakalugan damot dito'y boss. Wan, papananda nga ta. Kat agpabagyo mo na ito'y abas. Amangan no agpabagyo damot akas kadat ha. Pukaw ang manmaray. Amangan no karupa-rupa dalaag. Ay saan agpukpukaw kakit din dito'y bas. Ay, awagak laangan ni Kwaraw. Sige, bye, antay. Sino di kinasaritam ko arab? Ni Antibanang, tatabataw. Nakalugan dagayam kininanakwanang dito'y basa nagluganan ta. Aya, Agkikita tayo to kano into nag-stop over da ito'y basa nagluganan tayo. na, nagalasan da ito Badung Tainpos na pa da ito ladawan da nag-stop over iti restaurant. Diyak na ko man pinalpalubusan ni Panang. Nagtutulag dan samay. Ay awagak man di Kwaraw. Amwag no nagtutulag da nagpabagyo. Saan kami nagtutulag? Nagrarana kami lang iti basa nagluganan may. Asino, di kaabay mo di amang mga. Ni tata ba daw? Nagabay ta kanyan tip. Saan Kail? Pantayam nga tip. Di mo itulok nga ginasidagdadwa. Ha? Pantayam ida. Ang mga nalimod a relasyon da. Nga may, ulag da ita Badung Bye. Yay. Anya ti kuna ni uncle mo, Kwarog. Bantayan ka kanuantay. Tama nga nutok kawan na katiulay. Anya! Asino, di kakadwayo di taayan niya.
Ila ang marikwa ng tikadwak dito'y nagdagusan me. Apay aya. Ang mga no kadwam ni Badong It. Ay. Intay. Di nakpagpungtutay. No awan importante nga ibagang. Di kan umawawag. Agawid kan! Anya? Agawid kan! Isumot lagayam ako na mga bakasyon ka dita Bagyaw. Nagtutulag kayo kada Badong It. Siguro. Ang kakadwa kayo amin, dita nagdagusan nyo anya. Sige! Saan kan asumang sangpot dito'y balay? Agyan kan dita. Agkadwa kayon kan ni Badong It. Bye! Apay maray. Nenteng. Agim imon kan ni Pari Badong. Ha? Ay sus, daytan ti maday. Sapay na iranamot ang nagbakasyon tayo kada kabadong diti Bagyaw. Makapaawan ganas ti kastoy, Maray. Ay, tinasayaat. Agawid tan inton bigat. Narigatan no kumarkaro pa ti panagimimon ni Kapitan. Ay, saan, Maray? Gaputa agyanak laengan dito'y Bagyaw. Sikan tulatan ti agsubli iti kabildatan. Agsinakamid kan ni Enteng. Total, agim-imon matlaang iti angay. Waraw! Kaano ti awid yo? Diyan ka mangkail. Kunamot ni Tata Badong amay sa lawas mi dito'y Bagyaw. Ang mga no agsarsarak damat dita ka ni Antem. Saan angkail? Sigurado ka? Ay nangkail. Di ka nag-imaon. Tawan kinapudno na dayta. Sige. Bye! Na. Tayo nindip ng tisilpon na. Ay salbag ako araw. Ninsamot Badong It ti kan kanunungan na. Ada kagayamahan kagawad ko na. Ayan nga ni Banang. Di na kayatan tagsubli dito kabildatan. Gaputag sina kayo kanaun. Agyanan iji Bagyaw, Kapitan. Anya? Agim-imon ka kano ngamin iti angin, kat di na kayat ti kasta. Makamo ka kanon iti biyagmaw, takasta magkangkwana. Kan imbagam kanu pa asaanan nga gawawid. Ha? Di na kayatan ti agawid pa'y, Kapitan. Saan na mabalin? Naskan nga agawid ni Banang. Saan nakakanon akayat ni Mari Banang? Gaputaman nangimon ka kang nga road. Saan na? Awagak ni Banang. Ay, nagsukatan ay ti SIM card. Tapno saan mo kanon na mawagan, Kapitan? Ha? Saan na mabalin? Naskan nga agawid ni Banang. Kasano akpayan do saan nga agawid? Tulungan nak marikwanang. Sukunan ta ni Banang. Pangaasim! Ay, Kapitan! Anya nga ita? Gapo iti imon mo. Saan nakalakit nga rudan asang putan ni Nana Banang? Di ka agim imon iti angin, Kapitan. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labi da tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Puklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.